أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، كما يحب ربنا ويرضى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وتمسك بسنته وعمل بما عملوا به إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. إخوتي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baadiŋ misilimoolu, baadiŋ lamoyirilaalu, ŋa Ala Taalaa tentu tabaaraka wa taala, Mansawo meŋ ye a loŋ ko ate le jarata ka tentu. Neemoolu la a ye mennu ke n kaŋ, niŋ i ye a tentu wo neemoo kaŋ, a si i lafaa. قال عز من قائل: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Ala ko niŋ ali ye n tentu, nte Ala n be n na neemoo lafaa la ali kaŋ ne. Bari niŋ ali balanta n na neemoo tentoo la, wo le mu ali kaafiriyaata n na neemoo la, ali si a kalamuta n na yankankatoo be dimindiŋ. Alamaa Ala ye n tanka a la yankankatoo ma. Ŋa Ala tentu, Mansawo meŋ ye a loŋ n na batoo buka feŋ lafaa a la Alayaa to, ko n na sookoo buka feŋ talaa a la mansayaa to. Ate le Mansawo ti meŋ kamalita, niŋ ŋa a sooki a buka a kalamuta. Dennu niŋ wo nte, kuu keta ɲiŋ bankuŋ kaŋ ɲiŋ teneŋ tambilaa, a suutoo keta talaatoo suutoo ti, dennu Ala si bankoo yelemandi noo. Balaa balaa le faata, a niŋ a ka kuu fanaŋ tu. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Ɲiŋ ne mu aayoo ti meŋ tooɲaayaata. Ala ko kiilaa ye, n te i yankankati la, ite, i be i kono. A ko kiilaa ye kotenke, n te i yankankati la, a ye a tara doolu be siiriŋ ka i bee yankankati, wolu be junube kafaroo daani la. Niŋ wo nte, meŋ tambita ɲiŋ teneŋ tambilaa, meŋ suutoo keta talaatoo suutoo ti, ɲiŋ bankuŋ kaŋ, Ala si bankoo yelemandi noo. Alifaalu bee be deyiriŋ ka i diŋolu bula, i juu kenseŋolu ka taa kafu ɲoo ma bankoo la kapitaaloo to, ka feeyaa ke jee fo tiloo, fo fanoo ye. Alifaa kiliŋ maŋ diyaamu, n maŋ dipitee kiliŋ moyi, n maŋ minisita kiliŋ moyi, n maŋ moo kiliŋ moyi duniyaa kono meŋ diyaamuta ɲiŋ bankuŋ kaŋ, ko meŋ keta a maŋ ɲaŋ ke la. Hani kaafiri duu a maŋ ɲaŋ ke la. I ɲaa ye diŋolu je, i si bo noo jajiilu jaŋ faŋ, i ye bo jaŋ. I juu kenseŋolu ye taama. Wo le ye a tinna alkiyaama luŋo meeroolu wolu te siyaa la arijanna. A be kawaakuyaa la, itolu le siyaata jee. Kewo ka a je a be taa kaŋ, a ye sitifaanoo duŋ meŋ ye a loŋ a fisaayaata. Musoo ye hani minne ye laa a laaraŋ kaŋ faŋ, i ɲanta malu la waatoo doo. Juu kenseŋo, a ye bankoo bee fara, moo maŋ kuu noo jee. Banku meŋ misilimoolu moo 95, wo ka ke ɲiŋ bankuŋ kaŋ. I buka kuu noo jee. I bee be deyiriŋ, ali ka a fo mu misilimoolu. Nte be Seedu Dampaa, n be wo dammaa le tentu la a ye meŋ fo. A balafaa warata. Seko moo ye a fo n ye, a ko n ye wo luŋ n be bo teyi la naŋ feeriyo to. A ko n ye saafo Gambiya noo buka kawandoo moyi. Ali ka ɲiŋ wuuri baa meŋ bee ke, faayida maŋ tara a la. إلا قليل. Baaɲolu fele jaŋ. Itolu le Fatima ɲolu bula. Itolu le Khadija ɲolu bula. Itolu le Abubakar ɲolu bula. Kirisitiyanoolu faŋolu be siiriŋ, i be i la doloo miŋ na i la buŋolu kono. I be i la dulaalu juubee la. Baaba faŋo fintita, a diyaamuta. A ko n ka ɲiŋ meŋ ke, a te diina kiliŋ kono, i la kirisiyan keebaa. A ko a te diina kono. Atolu diŋolu ka taa muŋ ne? Muŋ ne be a niŋ kaafiroolu faŋolu teema? Nabiyullahi Ibrahim, fo ali maŋ a la kumakaŋo moyi soora sutuŋo kono? A ko, بدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء. A ye muŋ ne laa aayoo kaŋ? A ko, أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده. أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده. Ali ka i karaŋ jaamaŋolu to, ali maŋ laa i la. Ali ka i karaŋ Kuraanoo kono, ali maŋ laa i la. Niŋ ali laata i la, a ɲanta naa la ali la baaroo le kono. Musilimeyaa maŋ ke ka a fo too dammaa. Niŋ i ye misilimoo je, i ye a je, ko niŋ i ye Usa Danfa je, i ye a suutee ko ɲiŋ mu misilimoo le ti. A paree ɲaa, a bala jaatoo keɲaa, a diyaamu ɲaa, a ye a landi ko kiilaa be ɲaameŋ, sallallahu alaihi wasallam. Bari fo ntolu be a fo la ŋa kiilaa kanu dammaa, salatu ala nabi. Wo ye a tara wo le faŋo la, dimbaalu ka penanti ke a faŋo ɲaa la. Dayyus. Moo ye naa a ye a diŋo ɲininkaa Fatima le, a ko a ye tambi buŋ kono musoolu be jee. Wo kana ke daa salatu ala nabi. إيش الفائدة فيها؟ Kiilaa ko إياكم والدخول على النساء. صلى الله عليه وسلم، الذي أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم عليه. A ye risaala futandi le. Wo le naa a be loo la alkiyaama luŋo a be a fo la Ala ye, n na mantoolu mansoo ma. يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. A be dantee la wo la, atolu be muŋ ne fo la? Kiilaa, ntolu le ka wuuri kunto. Niŋ i taata baadee koo to, ali la jaŋ Jazil, i ye futa kaburoo to, 2011,000, i maŋ a loŋ a fota kitaabu meŋ faŋ kono. I be moolu ɲoo saba ɲooyaa la. Ite ye kiilaa kanu ɲaadii? أين حبك لرسول الله صلى الله عليه وسلم الذي قال: البخيل من ذكرت عنده فلم يصل علي؟ صلى الله عليه وسلم. الذي قال الله له: لو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين. صلى الله عليه وسلم. A ye a timmandi. Ala ko a ye, niŋ i ye kuma fo, m maŋ meŋ fo, m be i kandooroo ɲiŋ. Moo-wo-moo ye i la jaŋ wulindi, i ye a dete domandi i faŋo la jaŋ. A be ɲaameŋ Ala ko m be kiilaa la wo le muta la, ŋa a teyi. Niŋ a ko ŋa ɲiŋ ne fo, m maŋ a fo. Ite ka a fo ko kuluwa kuɲaa 11. Billahi alaykum ustaz. Kuluwa bee karaŋ fo i ye a baŋ, i be duwaaraŋo je la jee? Kuluwa bee karaŋ fo i ye a baŋ, i te duwaaraŋ je la a kono. Alkuraanoo be talaariŋ talaadulaa jelu? Seekana, ŋa tariyaa, tiloo boyita. Alkuraanoo be talaariŋ talaadulaa jelu? Seeko mete. Meŋ ye a loŋ a ye sari baake ŋa a moyi. Bii be ke la ɲininkaaroo. Suwal wal jawaab. Alkuraanoo be talaariŋ talaadulaa jelu le la? Talaadulaa saba. Ahaa, foloo mu muŋ ne ti? Kiliŋ fo doroŋ saboo kono, i ye meŋ wo meŋ naati foloo. Alamin, Alkuraanoo be talaariŋ talaadulaa jelu? Saba. Foloo mu muŋ ne ti? M maŋ tara wo la. At-tawhid. No, i ye Alkuraanoo la kiitiyo be talaariŋ meŋ na, n ka wo le ɲininkaa. Alkuraanoo bee, kabiriŋ Suratul Fatiha fo Kul a'udhu bi rabbin nas, a be talaariŋ talaadulaa saba dammaa le la. Lonnaalu bee la kambe tawol. La khilafa bayna al-fuqaha qadiman wa haditha. Saba le mu, tooɲaa le. Jamaane munelu mu doolu ti, muŋ ne mu? Awwalan al-ahkam. Foloo foloo, Alkuraanoo be talaadulaa foloo, kiitiyolu. Niŋ moo ye suuɲaaroo ke, ali a buloo kuntu. A fota Alkuraanoo kono fo a maŋ fo jee? I ye a fo haa, a fota jee le. Ala ko ɲaadii? As-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan min Allahi nakalan bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Hada ahkam. A be laariŋ kiitiyolu la. Woto niŋ moo ye suŋo kuntu, dennuŋ Gambia minister moo bootoo le buloo be kuntu la. I si minister je a be motoo borindi la baa a bulu kiliŋ. Meŋ ye bankoo bee la kodoo suuɲaa, m be a buloo kuntu la niŋ a mutata. Ali ka ɲiŋ tiifundiŋolu fo, mennu ka i kuŋolu siti, i ka ɲiŋ moto baalu borindi, wolu le faŋo mu sumbaa ti, ka tambi Ɲiŋ suutoo suuɲaarindiŋo, wolu ka mobayiloo le suuɲaa, mobayiloo. Mobayilindiŋo, wolu ka wo le suuɲaa. Meŋ ka bankoo bee la kodoo suuɲaa. Hani musoo meŋ be jaŋ, konoo be a la, niŋ a ye bankoo la kodoo suuɲaa, a la wo dee naanoo bee biyindi hakkoo be a kaŋ. Ali ye a miira Gambiya moolu mennu be dookuwo la mansakundaa, i ka kodoo suuɲaa, i be duŋ na arijana? Kana a miira. Anduŋ imam le, m maŋ imam je jaŋ. I ye naa faa. A ye naa faa jaŋ, Alhaji saatewo kono, Jajil diŋo, a be mansakundaa dookuu bundaa. A ka kodoo bee suuɲaa, a buka saatewo nafaa feŋ na. A ye faa jaŋ Bayeloo, a ye a fo ko jumaa le be a sankayaa la? Jumaa le be a la juloo garantee la? Meŋ ye bankoo bee la kodoo suuɲaa, i ka loo ka a fo ko nte be a joo la. Salaama. Bankoo bee la kodoo, ite be wo joo noo la ɲaadii? Moo ye n kumandi luŋ doo, Seyi Yusuf. A ko n ye, Ustaz, nte kuu le keta n bulu. N ko muŋ ne keta? A ko n ye, n baadiŋ doo le faata, i be saliroo a ma, alimaamoo ye a fo, n ko i ye salaama. Niŋ meŋ na julu be a la, i ye n kani. Doolu ye n kooli, i ko i la koridaa juloo le be a la, n te wo joo noo la. N ko a ye faŋo le, i ye faŋ duŋ jee. Niŋ i maŋ a joo, alikiyaama Ala si i buutee. Ko n maŋ diyaamu, ŋa n na mobayiloo kunta a bulu. Muŋ ne ka ali duŋ ɲiŋ to? Ite faŋo wuluudiŋo ka a je a taata tubaabuduu, a ye i bali kodoo la. A ye naa faa, i ka a fo ko n be a garantee la. A ye muŋ ne nafaa faŋo ke? A ye muŋ ne ke ali ye ɲiŋ saatewo faŋ kono? N ka misaaloo le taa wo la. Moo wo moo ye a taa, wa fi anfusikum afala tubsirun. Hadihi kulluha muqaddima, n maŋ duŋ darsoo kono. I ye a loŋ i ye meŋ dii nte la, a mawduu garaawuta le, n te a fo la jaŋ. Niŋ ŋa a fo jaŋ, a be ke la masiiboo le. Nawakidul wudu, i buka wo fo moolu kono. Ali ka wo karandi jaamoolu le kono, moo naani moo luulu be daamiŋ. Moo wo moo ye teyaa siindi i la dimbaayaa ma, a ye futa moolu ma. Moolu la baluwo bee mu wo le ti. Moo doo bota naŋ saloo la, ate nakidun, ate a la misilimeyaa maŋ tara sahayaa. Niŋ i ye wo fo jaŋ. A maŋ meŋ niŋ Kiya West alimaamoolu benta, a si ke noo doolu ye a fenkoo je. I ye ɲiŋ bundaa le dii n na. Bari a kandi ɲaa. I ka i ɲaa malankaŋ ne ko m maŋ a loŋ fo suboo. Anduŋ mu moo le ti, m maŋ ke subu. Mu moo le ti. Lakin moolu ye a naati i la baluwo kono, ite alimaame too, moo ka neeyaa. I ka a diŋo dookuu, baake i be koleyaariŋ ɲaamiŋ. N ka a fo ɲoo ye, wo beteyaata le. Moo ye duŋ ɲiŋ kuluŋo la, a faa ye dalasi wuli jelu le joo a kunna. A ye taa a ye futa tubaabuduu, ali ye a dookuu fo i ye a seyindi naŋ. Walla ali ye a dookuu, a ye a koo dii a faa niŋ a baa la, a ka wandi moolu nafaa. Wo si ke noo diinoo ti ɲaadii, niŋ i ye a fo, moolu ye sonkoo wuli i kamma, i ye i dookuu? Anduŋ alitolu buka ali baloo kanta. N bota ɲiŋ lansara saloo meŋ na, duwaaraŋo be jee meŋ ye a karaŋ ali kono, a maŋ siyaa. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Niŋ kiilaa ye lansaroo sali, a buka ɲiŋ tu jee siiɲaa saba. Moolu baloo bee mu ɲoo dookuwo le ti. Ite i ye ɲiŋ fo le fo i maŋ a fo, Abu Bilal? I ye a karaŋ fo i maŋ a karaŋ? Ate ko a ye a karaŋ. Aba Salma, a ye a karaŋ. Barakallahu fi. Ali ali faŋ moso. Moolu be buŋ na koritewo la daa wo daa. Sako n baari musoolu, i ka ɲinnu taa ɲiŋ kumbitoolu, i ɲoŋ koritee laa te keeriŋ. Billahi wallahi, i ɲoŋ koritee laa te keeriŋ. Kana tee la ɲiŋ kaala baalu la teŋ. Tee ye moo fula, moo saba deemu kee kiliŋo la. I ka ɲoo dookuu, kewo ka doo koŋ, a faŋ ka loo a ka a fo a ye, m buka a loŋ i ka meŋ ke n na, bari i la kuwo buka diyaa n ye. Fo ali ye a miira kenseŋ ne mu? Wo si ke noo kenseŋ ti ɲaadii? Fatima ye a dookuu. Khadija ye a dookuu. Kewo doolu niŋ ali ye wolu je, wolu kono futoo ka wara. Ali ka a fo ko a be domoroo la. Ɲiŋ ye a taata mooroo yaa, wo ye nasoo dii a la, a ko a ye a domorindi. A be ite le kanu la i bee ti. Ɲiŋ doo fanaŋ ye a domorindi. Nasi kuu be faariŋ moo konoo kono. Wo konoo be tu la warariŋ ne, ali ka a fo a be patii la, a te patii la. Kuuraŋo be a jaatoo kono, i bi naa a moyi la doroŋ. Almalhud. A ye danku alkiyama. I si a fo harijewo sorota a kaŋ naŋ, harijee mintoo. I ye a dookuu, a faŋo la dimbaalu ye a faa. Alkiyama. A be duu la, niŋ kewolu banta, atolu le ka bataa. Furuyaa. M maŋ moo je meŋ ka bataa furuyaa musoo ti. M bota karammoo to, n taata furuyaa musoo kontoŋ, ŋa moo fula le tara siiriŋ. Anduŋ i buka diyaa baake de, bari niŋ wo keta i ka i diyandi. I bee ye i siŋolu tiliŋ. I be siiriŋ ɲaama, wallahi, fo m bala faata. N ko muŋ ne be keeriŋ? I ko n ɲe ntolu buka bo teŋ, niŋ i ye n je m bota teŋ, n ka taa jonkoŋolu la, walla n ka taa saloo. I buka soo i ye sii siiraŋo kaŋ. N ko Gambia doolu, ali be furuyaa musoolu faa la, jee ne ye ɲiŋ fo ali ye? Jumaa le ye ɲiŋ fo atolu faŋolu ye? I ko ɲiŋ moo fanaŋ te domori la, meŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ namunaŋ duŋ furuyaa kono, i niŋ wo maarii buka domori. Moolu bee, ya ikhwan, jumaa le faŋ ka ɲiŋ fo atolu ye? Fo kifiifi bukoolu le be keriŋ mennu ka naa baŋ? Alamaa Ala ye m mantaa beŋ. Ntolu foota diinoo koo le, a too le be m bulu. N foota a koo le de. Kana jiki wo la. Alkiyaama luŋo m be futa la Ala ma, ŋa muŋ ne ke? N na baaroo bee zéro. Alamaa Ala ye n tanka. Alamaa ye a la balafaa jindi n kaŋ. A kana n sanka moo kawuyawolu ka meŋ ke n kono. A kana n juubee wo la. Niŋ wo nte a te ke kuu la. Ala si bankoo yelemandi n fee. Ala ɲiŋ meŋ keta jaŋ teŋ. N be Ala daani la, a ye neemoo jindi a la kiilaa kaŋ, sallallahu alaihi wasallam, a niŋ a dunkewolu, a niŋ a la saayiboolu, aniŋ moo wo moo baarata baara betoo la fo janniŋ Ala be bankoo keetaa la. N be moolu tentu la mennu be ɲiŋ saatewo kono. N be a foloo la, mennu ye a tinna fo moolu ye naa jaŋ. A be wolu kono Al Amin Baajo, n na taaliboo le mu. Bari n na karamoo le fanaŋ mu. N be n na ustaas fanaŋ kontoŋ na, meŋ mu ɲiŋ seekoo ti, Seeku Danfa, ŋa a moyi a ka meŋ fo jaŋ a balafaa warata, wo le ye n duŋ ka ɲiŋ bee fo. Musilimoolu, musilime too le be i la. Bari i maŋ lafi musilimeyaa la. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a be baŋ na musu kononto le be a bulu. Diŋ woorowula a ye wo le soto. Niŋ i ye fondinkewolu ɲininkaa, kiilaa diŋolu too duŋ, i te i loŋ na. Barcelona wo kaafiri moolu. N si a fo Barcelona kaafiroo, Gambiyanoo te n ɲininkaa la. I niŋ Barcelona maŋ deŋ feŋ na. Angalelu wo kaafiri fuluboloolu, i te n ɲininkaa la. I niŋ i maŋ deŋ feŋ na. Bari i la wo Manchester wo kaafiri billaayolu, ali ye i bee too loŋ. Kiilaa diŋolu, moo wo moo ye i too fo, moo woorowula, i ye naa loo jee, i ye i bee too fo. Ustaasi ye ɲiŋ dalasi fo 50 le be n bulu, fo 100 le baŋ. I ye a dii a la. A ye a taa a la kiilaa diŋolu too loŋ koo la. A ye i bee taa. Musoo le baŋ, kee le baŋ, a ye naa, dindiŋo le, keebaa le baŋ. Ite ye a bee fo ɲoo kaŋ. Général daa te jee, a fele a be loo la, a be n batu la. Hani, n maŋ keebaalu fo. I batu, n be moo koteŋ doolu le. Football laalu n be wolu. Niŋ i ye Barcelona la tiimoo fo, i bee si wo too fo. Kaari niŋ kaari le ka ɲoo faliŋ. Hani meŋ be bencoo to. I ye naa taa, Manchester la wo kaafiri tiimoo, ali ye i bee too loŋ, i ka jeŋ ne duŋ, i be ɲaadii? Kiilaa diŋo, meŋ ye a loŋ i be i ɲininkaa la a la kaburoo kono, i te i ɲininkaa la moo la. Kiilaa ko, أيها الناس، إنكم ستسألون عني، فماذا كنتم قائلون؟ Atolu moolu bee, i be ali ɲininkaa la nte le kiilaa la le kaburoo kono. Moo wo moo faata kaburoo kono, i te i ɲininkaa la i faamaa la, i te i ɲininkaa la i baamaa la. Bari i be a fo la le, ماذا تقول عن هذا الرجل الذي بعث فيكم؟ هو محمد صلى الله عليه وسلم. Naa seekoo ye a fo doroŋ. A ye tariyaa, ali ye a je ɲiŋ ne mu diinoo ti, ka kiilaa diŋolu ka i too loŋ, i ye i fo, diŋ jelu le mu? Seekoo, diŋ jelu le mu a diŋolu bee ti? Amalayi, naa ɲiŋ doo faŋo taa. Amala. A ye diyaa le. Kiilaa diŋolu mu jelu le ti? Saba. Saba. Kewolu moo jelu? Moo saba. Kewolu moo saba. Ali i lamoyi. Moo wo moo bota Jadid de, i maŋ naa ɲiŋ moyi. N bi naa kotenke jaŋ ne. N bi naa keebaa ɲininkaa la luŋ koteŋ doo. A ko kiilaa diŋolu moo woorowula. Dinkewolu moo saba, dimmusoolu moo naani. Moo naani. Ŋa m bee ŋa n tuloo loo, sallallahu alaihi wasallam. Qasim. Qasim. A kiilaa diŋo meŋ mu Qasim ti, i ka kiilaa la kuniya too laa wo la. Moolu buka a kumandi, niŋ i ye a moyi kitaaboo kono, i ka a fo Abal Qasim. Wo le mu kiilaa ti, sallallahu alaihi wasallam. I maŋ a too faŋo fo, a wo diŋo, wo le mu a la kuniya ti, sallallahu alaihi wasallam. A dindoo fulanjaŋo. Ibrahim. A diŋ fulanjaŋo Ibrahim. Ate le moo ti meŋ faata baŋ na salluŋo. Ibrahima le moo ti kiilaa wo diŋo, a banta baŋ na salluŋo. Kiilaa be niyo be kuyaariŋ. إنا أعطيناك الكوثر, a sooroo jiita wo luŋo le. A ko a ye, فصل لربك وانحر. Wuli i ye taa sali ite kiilaa. I ye leeyaŋo faa, wo le mu i ye boroo ke. إن شانئك هو الأبتر. Meŋ ye i koŋ ɲiŋ kaafiroolu kono, a ko diŋo maŋ siyaa, niŋ i be kontaani na ke Ala ka i diŋolu faa, wo le moo ti meŋ koomoo be kuntu la. N maŋ a loŋ meŋ be wo fanaŋ too fo la, ŋa wo kodoo dii a la wo fanaŋ. Dalasi, wo fanaŋ mu jelu le ti? Meŋ ko kiilaa ye ko, i koomoo be kuntu la. Hani tafsiirilaalu a too ka bo kono. Aha. I ka dokitooroo faŋo je le, Ala le, ahaa, Seeku. Haa? Laa, laa. Wo nte. Ahaa, Seeku ye a taa, i ye wo fanaŋ laa jee yaa ma, i ye wo fanaŋ loŋ ne. Aniŋ i maŋ wo loŋ. I ɲanta a fanaŋ loŋ na le, i ye ɲiŋ fanaŋ taa. Naam. Kiilaa diŋo Ibrahim, wo le banta baŋ na salluŋ, Ala ko a ye wuli a ye sali, a ye leeyaŋo fanaŋ faa, moo meŋ ye a koŋ, wo le koomoo be kuntu la. N lafita wo moo, n si wo too fo. Bayiri Ala le ko, wo le ko kiilaa ye ite koomoo be kuntu la. I ye a loŋ niŋ moo diŋolu bee banta, a faŋo banta, muŋ na moo le ka a je. Ala ko kiilaa ye hani wo te ke la, i diŋolu be baŋ na, bari hani wo ite te baŋ na. Ala ko a ye, ورفعنا لك ذكرك. Wo le na naalu be wada noo la, fo i si a fo, أشهد أن محمدا رسول الله. Niŋ i be sali wulindoo, i be a fo la kotenke. Ala ko a ye, ورفعنا لك ذكرك. Bari ɲiŋ moo, meŋ ko i koomoo be kuntu la, Ala ko a ye ko هو الأبتر. Wo le na i ko lonnaalu ka tara tafsiiroo la, a too faŋ ka bo wo kono. Niŋ i maŋ kitaaboo juubee, a too ka bo wo kono. N lafita ŋa wo fo, bari n be wo fanaŋ dii la Seekoo la, i ka a fo le ko As bun Wa'il. As bun Wa'il, ate le ɲiŋ fo kiilaa ye, Ala ko a ye ite, i too te kali. Na janniŋ n be bo la jaŋ faŋ, a be bo la doolu faŋ kono. Naam. Ahaa. Abdallah. Abdallah, wo fanaŋ mu kiilaa diŋo le ti. A ye wo too laa a faa le la. Wo le na a la alifaamaa ɲolu too laa. Kiilaa faamaa a maŋ a je, صلى الله عليه وسلم, a ye a diŋo too laa a la. I ka a fo a ye Abdallah, a ye a too laa. I fanaŋ ye i faamaa too laa. I ye bala fo a ye. Bari niŋ a maŋ a ke i kuu, a baloo kandi. Nte ŋa n faamaa too laa, n ka a fo a ye Ba Usman, bari a buka a ke n kuu, n ka a baloo kandindi. Wo maŋ ke ko i ka i faamaa le buutee, i ka a tilindi le. Bari niŋ i ye a je doroŋ hakkiloo ye bula i faamaa la, i ye duwaa a ye, رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Naam, ɲiŋ ne mu kiilaa dinkewolu ti, moo saba. Alkasim, Ibrahim, Abdallah. Meŋ ka Barcelona kaafiroolu too loŋ, kiilaa diŋolu i too loŋ, i ye a moyi. I ka Manchester kaafiri tiimoo, i ka i too loŋ, kiilaa diŋolu i too loŋ, صلى الله عليه وسلم. I la kiilaa le mu, i be ɲininkaa la a la, صلى الله عليه وسلم. A dimmusoolu. Fatima. A dimmusoo Fatima. Wo le moo ti kiilaa ye meŋ kanu a diŋolu bee ti. Niŋ a ye Fatima je a kanu, a ka wuli, a ka a beŋ nuŋ, a ka a muta, a niŋ a ka ɲoo muta, a ka a kontoŋ. A be siiriŋ siiraŋo meŋ kaŋ, a ka wuli jee, a ka a sindi jee, a ka a fo a ye sii jee Fatima, صلى الله عليه وسلم. Niŋ a ye a je daa wo daa, kiilaa be siiriŋ meŋ kaŋ, a ka wuli wo to Fatima, a ka wo le sindi jee. Wo to ali ali dimmusoolu ali i kanu. Ite buka i diŋolu kanu. Hani meŋ ye kuuriŋ ke, i ye a baa neŋ. Sako Mandinkaduu baa nendiroo. Doolu ye a muta niŋ i keebaayaata a bee mu baa nendiroo le ti. Subhanallah. Diŋo ye kuu ke i la, a baamaa maŋ feŋ ke i la, a be i la kumoo moyi kaŋ, i ka a baa neŋ. Fo i dindiŋo, a ye muŋ ne ke? Wo le ye a ke, i te a faŋo buutee la, fo ka a baamaa baa neŋ. Niŋ i niŋ a dunta ɲoo la, ite le ye a tooɲee. Anduŋ tooɲandiroo, Ala ko, hadiisoo kono meŋ ye a loŋ hadiisul kudsi, يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته محرما بينكم فلا تظالموا. Woto niŋ i niŋ i la musoo dunta ɲoo la, i ye a diŋo baa neŋ. Wo ye kuu ke i la, i ye jumaa le neŋ? I ye jumaa le neŋ, Aba Salma? I ye a baamaa neŋ, wo ye muŋ ne ke i la? A ɲoŋ hakkili kuyaa, m maŋ a je hakkili kuyaa duŋ. Niŋ i ko i ye hakkili kuyaa sadaa fele, moo meŋ ka wandimoolu baa neŋ. Anduŋ kiilaa wo ye a fo le, صلى الله عليه وسلم, a ko muŋ na ali ye moo bee moo loŋ ne meŋ dankata moolu bee ti? I ko a ye wo be ke la jumaa? A ko meŋ ka a faa niŋ a baa baa neŋ. I ko a ye jene be soto la meŋ be a faa baa neŋ na a niŋ a baa? A ko yaa, niŋ moo be duŋ na ɲoo la doroŋ, a foloo ye wo baa neŋ, a ye a faa neŋ. Wo ye naa joo a to, sariyaŋo la landiroo to, ate le a baa niŋ a faa bee baa neŋ. Hani ite danta kiliŋ dammaa le la. Wo le ne i ka a fo ɲoo ye ko, niŋ musoo keemaa ye a baa neŋ, a maŋ joo, futuwo banta, hani a maŋ baŋ. Bari niŋ a ye i baamaa baa neŋ, a baa baa neŋ. Te da te je. Nka baa maŋ fisa baake. A si ke noo faŋ, ite le faŋo taa be dimi la. Because ite baamaa te je. Ate ye i samba naŋ, a si ke ate baamaa be baluuriŋ. I ye taa loo meeri kuntoo fanaŋ ye a wutundi a ye. Kaatu ko, moo meŋ ye a loŋ ko, ite ɲanta wo horoma la, i be wo neŋ na muŋ ne la? A ye muŋ ne ke i la, i be a neŋ na? Kiilaa ye a bitaŋo le buuɲaa, a ye buuɲaa fo buuɲaa dandulaa, صلى الله عليه وسلم. Sahaabi naata a ko a ye ite Ala la kiilaa, i ye jumaa le kanu moolu bee ti duniyaa kono? Seeku, a ye jumaa le fo? Wo be bo le kono? Hani Abubakar nte. A ko a ye ko Aisha, ŋa wo le kanu moolu bee ti, Ala musoo. Sallallahu alaihi wasallam. I ko a ye ko wo koolaa jumaa? A ko a ye a faamaa, a bi taŋ. A ko a ye ko n na musoo faamaa, wo le mu Abubakar. Ite la musoo, i maŋ wo kanu moo bee ti, i ye a faamaa fanaŋ kanu moo bee ti, fo ka a la moolu baŋ ne. Muŋ ne daliili be ite bulu puru i ye wo le neŋ? Daliili wo daliili te i bulu puru i ye i neŋ. Woto Fatima, kiilaa dimmusoo le mu a ti, sallallahu alaihi wasallam. Fulanjaŋo? Rokiya. Rokiya, kiilaa diŋo le mu a ti, sallallahu alaihi wasallam. Rokiya banta Madina le. Kabiriŋ i bota naŋ Makka, ate le be musoolu kono meŋ ye hijira fula ke. A bota Makka ka taa Habas. I bota naŋ Habas, i naata Makka kotenke, kaafiroolu la koleyaa siita, kiilaa ko i ye ali taa Madina. A niŋ a keemaa Usman bun Affan, a niŋ a naata kotenke ka naa Madina. Kabiriŋ i be Madina, Uhudi keloo siita, walla Badiri keloo siita, a ye a tara a be saasaariŋ. Rokiya be saasaariŋ. Moo te jee meŋ be a maakoyi la, keloo be koleyaariŋ, misilimoolu be dooyaariŋ. Kiilaa naata a ko Usman ye ko ite kana taa kele dulaa, sii i ye i la musoo maakoyi. Sallallahu alaihi wasallam. Wo le ye a tinna Usman maŋ maabee Badiri keloo, a maŋ maabee jee. Kaatu Rokiya be saasaariŋ ne kabiriŋ i futata Madina. Madina baluwo maŋ ke ko Makka be ɲaameŋ. A saasaata, Ala la kiilaa ko a ye sii, i ye i la musoo maakoyi. Seyi Yusuf, ntolu buka n na musoolu maakoyi. I si musoo je a ye saasaa, hani kewo te wuli la, a ye jiyo kanda ko a be i kuu la, a maŋ jii soto. Kewo te a maakoyi la, ka jiyo loo a ye furuneo kaŋ, ka dimbaa malaa a ye, ka jiyo kanda a ye. Kiilaa ko Usman ye ko kana taa kele dulaa, sii i ye Rokiya maakoyi, a be saasaariŋ. Wo le ye a tinna Badiri keloo bota a la doroŋ, Rokiya naata baŋ. Usman tarata siiriŋ ka a maakoyi. Kabiriŋ a banta, kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a ye a dookoomaa dii a la, a bi naa futa la, a be wo fanaŋ too fo la. Wo le mu jumaa ti? Ummu Kulsum. Ummu Kulsum, a ye wo le seyindi Rokiya noo to. Ummu Kulsum, wo fanaŋ naata baŋ ne. Kabiriŋ a banta, kiilaa ko Usman ye, niŋ diŋ koteŋ be m bulu, m be i futundi la a la. Sallallahu alaihi wasallam. Muŋ ne ye a tinna? Kaatu a la kuwo le beteyaata. Wo le la i ɲanta moo kendoolu ye i futundi. Usman na kendeyaa, fo malaayikoolu ka malu a la. Malaayikoolu mennu be saŋo santo, i ka malu jumaa la? Usman bun Affan. Kiilaa le ye a fo, sallallahu alaihi wasallam. Luŋ doo a be siiriŋ, a ye a wutoo jaŋ domandiŋ, a ye a bondi, sallallahu alaihi wasallam. I be siiriŋ, bundaa konkonnaa ye bundaa konkoŋ. I ko jumaa le mu? A ko nte le mu Abubakar. Kiilaa ko a ye duŋ naŋ. A dunta, kiilaa be ɲaameŋ, a maŋ faliŋ. A siita. I be jee kotenke, Umar ye daa konkoŋ. Kiilaa ko jumaa le mu? A ko a ye nte le Umar. Kiilaa ko a ye duŋ naŋ. A be a ɲaama, sallallahu alaihi wasallam. N na Ayisa, i ye a loŋ a ka korosiroo ke baake. I be jee kotenke sabanjaŋo konkonta. I ko jumaa le mu? Usman. Kiilaa ye ke teŋ, sallallahu alaihi wasallam, ka a baloo bee muuri, alayhi salatu wassalam. Usman naata a siita, n na Ayisa ko a ye, ya Rasulallah, a ko a ye n ŋa i je n faamaa dunta i be ɲaameŋ i maŋ faliŋ. Umar dunta i be ɲaameŋ i maŋ faliŋ. Usman dunta i ka faliŋ. Muŋ ne keta? A ko a ye, ya Aisha, afala astahi bi rajulin tastahi minhul malaika. A ko a ye, n na Aisha, fo nte malu la kewo la, malaayikoolu faŋo be santo, mennu ye a loŋ a ɲaa buka wolu je, wolu ka malu a la. Wo Usman, Shi'alu ye wo le faa. Lanatullahi alayhim, alayhim min Allahi ma yastahiqun. I ye wo le faa, i dunta a kaŋ, ka a faa faa ɲaa jawu la, wolu le ka duŋ ali la bankoo kaŋ naŋ, luwaa ka a dii i la, i fanaŋ ye sabati. I ye ke, i si moolu ke noo jaŋ, niŋ i ye jajiili jaŋ, i ye moolu soto, ali be tara siiriŋ ne, i kala ali kiliŋ kiliŋ faa. Ali ye sii doroŋ, ali ye a fo meŋ diyaata meŋ ye, i kala a ke. Bari ali fanaŋ ka taa baadee koto, luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ, ali fanaŋ te kuu noo la wo to. Bayiri itolu la diinoo mu moo faa le ti. Niŋ meŋ ye i waali ɲoo yaa, kodoo be siyaariŋ i bulu. Gambiyanoo duŋ dalita kodoo la. I si kodoo dii a la. A ye kodoo dii a la, i ye a neenee. Ɲinnu la diinoo, niŋ i ye i neenee, i maŋ naa bo kaŋ, i bota i kaŋ, i ka i faa le. Kaatu a be i la iman kono, qatlul muslimin sunniyu ibada. Hadhihi min aqidatihim. Ka muslime sunna moo ka a faa, Meŋ ka a fo Ala aniŋ a la kiilaa dammaa ka a faa, Ala batoo le. Kabiriŋ i ye Usmaan faa, meŋ ye a loŋ Usmaan niŋ a be naafiloo la, a naata, Usmaan niŋ a be saloo la ka naafiloo ke, wolu le ka a kanta. Niŋ i ye kiilaa la sahaaboolu la baadee koo je, i ye naa taa Usmaan baadeeta daameŋ, kenoo meŋ be wolu teema, a janfabaata le. I taata baadee biroo kono puru moo kana a je. Niŋ wo nte i be a mantoora la. Woto moo ye i mantoora, wo maŋ a yitandi ko wo maŋ moo baayaa. Kaatuŋ kiilaa la mantoolu, ate le moo sabanjaŋo ti, meŋ ye a loŋ ko wo le fisata kiilaa la mantoolu bee ti, sallallahu alayhi wa sallam. A la ɲiŋ mantoolu, wo le mu, ŋa kiilaa dimmusoolu, ŋa Fatima fo, ŋa Fatima fo, ŋa Rokiya fo, ŋa Ummu Kulsum, kiliŋ ne tuta jee. N be wo le fo la, wo mu jumaa le ti? Zainab. Zainab. Aduŋ ŋa a loŋ ɲiŋ toolu bee be tara jaŋ. Niŋ i te jaŋ, ali a kata, moo ye tara pareeriŋ, i ye kiilaa dimmusoolu, i ye i fanaŋ toolaa. N be Ustaas tentu la baake, a ye ɲiŋ baraaji baa meŋ ke. Ɲiŋ fanaŋ mu karaŋolu kono kawandoolu doo le ti. N bee ŋa tara a fahamuriŋ. N bee ŋa tara n na kiilaa fee, sallallahu alayhi wa sallam, ŋa a la dimbaayaalu loŋ, ŋa a la musoolu loŋ. A la musoolu, n lafita meŋ ɲininkaa la wo to, wo le mu kabiriŋ a be baŋ na musu jelu le be a bulu. N lafita kontoo dammaa le. Seeku Muusa, kiilaa be baŋ na musu jelu le be a bulu? Ite haaɲi le maŋ ɲiŋ loŋ. A bula foloo, a ye a try. A maŋ sii miira baa ma. Seeku Baajo, jelu le be jee? Aba Salman, a fo i ye kabate ke ŋa taa. Musu kononto, sallallahu alayhi wa sallam. Kabiriŋ a be baŋ na, moo bee ye a loŋ. Lonnaalu kammenta meŋ na, kiilaa be baŋ na musu kononto. Yoo, bari doo si a fo jaŋ, n fanaŋ be kononto le ɲini. No, ite te kononto ɲini na. Ite maŋ qualify ka kononto ɲini. Anta lasta Rasulallah. Ala ye a dandi wo le. Bari ntolu, a ye naani le dandi. Fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa thulatha wa ruba. Fa in khiftum alla ta'dilu fa wahida. Ala ko alitolu, ali si fula ɲiniŋ noo, walla nte ali ye saba ɲiniŋ, walla ali ye naani ɲiniŋ. A danta de, niŋ meŋ silanta ko a te tiliŋ noo la niŋ naani naata. Fatima be jee, Khadija be jee, Rokiya be jee, Umu Kulsum be jee, i te tiliŋ noo la ɲinnu bee teema, Ala ko i ye daŋ moo kiliŋ na. Seeko ko wo le naa Seeku Useymiin aniŋ Bun Baaz benta, Bun Baaz ko a ye ko Seeko, musu jelu le be ite bulu? I ye a loŋ masaayikoolu dammaa ka ɲoo sanawuyaa teŋ. Wo le ɲanta ke la, bari seekoolu ye sii, moo ye seeku damfaa ka rad, ka kuma jawoo fo a ma, wo nte. Niŋ a ye meŋ ke, a maŋ a ke kuu, a nasiha. Bari a maŋ jala i ka taa fo. A niŋ a benta a ko a ye ko, Seeko, anta kam zawja indak? A ko a ye, ana muwahhid. A ko a ye, nte mu kiliŋ baa kiliŋo le ti, nte musu kiliŋ ne be m bulu. Tawhiidoo ka Ala kiliŋ baayaa ne. Ko Bun Baaz ko a ye ko, hadha tawhidul khaifin. I jeleta ɲoo kaŋ, a ko a ye ɲiŋ, moolu mennu silanta, wolu le ka daŋ kiliŋ na. A ko a ye, lonnaalu ka ke wo le ɲaama, i ye ɲoo sanawuyaa, bari i ye tara soŋarariŋ. Doo ka duwaa ɲiniŋ, doo ye faa, ŋa a la musoolu taa, walla i ye tara jarabiriŋ, wo te jee. Woto m be ɲiŋ saatewo moo bee tentu la, m be ali jayi la, ali la istidaafa, moo fele a siyaata baake ka ɲiŋ ɲoŋ tara. N si a fo saatewo bee le fintita, mais baari musoolu fanaŋ tentu la, m be i jayi la, itolu le ka siyaa baake. Itolu le ka siyaa baake ka tambi moolu bee la. Niŋ i ye a je ntolu maŋ duŋ mawduwo kono, ɲiŋ mawduwo a semboo warata le, meŋ ka misilimeyaa tiɲaa. Musilimoolu ka duŋ a kono baake le. M be dantaŋ ne fo la jee, 10 ne mu, bari m be dantaŋ dammaa le fo la. Waatoo fanaŋ fele, a janfata, niŋ kuu mu saayiŋ ŋa waatoo bee diyaamu. Misilimoo bee ye a loŋ ne ko, feŋolu be jee le meŋ ka misilimeyaa tiɲaa. Ko niŋ moo ye salijiyo muta, feŋolu be jee meŋ ka salijiyo tiɲaa. Anduŋ wo maŋ ke ka a maŋ a muta de. Akramakumullah. Niŋ moo ye salijiyo muta, see damfaa, a loota moolu bee teema, a ye foɲoo bula jaŋ fo n tuloo ŋa a moyi. Salijiyo tiɲaata fo a maŋ tiɲaa? A tiɲaata, bari fo a maŋ salijiyo muta? A ye a muta le. Wo le ye a tinna misilimeyaa ye tiɲaaraŋolu soto. Kana a je ko n ka sali, n ka suŋ. Doo be ka sali, a ka suŋ, wo la misilimeyaa, ko tuu la kuwaaree kono a be wo le to tahta at-turab. Bankoo ye duuma, a be jee le to, hani janniŋ jee janfata ɲoo la. Awwalan, ash-shirku fi ibadatillah. Wo le mu ka fulankafu Ala Taalaa batoo to. Jajiili ɲiŋ saatee kono jaŋ, a be jaŋ ko, moolu i buka i diŋo dii moo la musoo, fo niŋ a ye a tara a ka sali. Alimaamoo buka moo la futuwo siti, fo a ka meŋ je a kooma a ka sali jee. Moo naata ate ka taa sali jaamoo to, a be keebaa kiliŋ diŋo ɲiniŋ kaŋ. Bari ɲiŋ ne be a sondomoo kono ko, nte, puru n si ɲiŋ dindiŋo ɲiŋ, efoo ɲiŋ, a maŋ sii noo a kooma, a be wo le ɲiniŋ kaŋ, wo le ka a duŋ saloo to. A ka fula kafu Ala ma, fo a ka fula kafu Ala ma? A ka fula kafu. A la saloo, kootuu la kuwaaree kono. Wo mu domandiŋ ne ti n ka wo meŋ fo. Puru ɲiŋ kamma la, moolu si a loŋ ko niŋ i ye fula kafu Ala ma, Ala tallaa buka i la baaroo muta. Moo wo moo ye kuu wo kuu ke Ala tallaa tanoo kamma, walla i ye Ala niŋ feŋ kafu ɲoo ma, Ala maŋ a muta. N be ɲiŋ muhaadara meŋ na, mennu ye a wulindi, puru saatee moolu ye a fo ko, hee, ɲiŋ fondinkewolu mu moo kende baalu. I fele i kawandilaalu kumandi na, see Danfaa naata a ye moolu kawandi jaŋ, moolu, ya salam, i ye a wuli wo le kamma. Ali la baaroo, a tiɲaata. Ali maŋ feŋ soto Ala yaa, baaroo ka ke Ala dammaa le kamma, tabaaraka wa taala. Niŋ i ye moolu la jayoo soto jee, fa biha wa ni'ma, ite maŋ i bula i jayi la. Niŋ i ye moolu la jayiribaliyaa soto jee, i maŋ i bula wo fanaŋ la. Innama, Ala ye meŋ fo, wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin. I la baara wo baara, i be a ke la Ala dammaa le kamma. Kana moolu ɲaaɲinoo dii. Ite le ɲiŋ jaamaŋo loo, kana a fo ɲiŋ saatee moolu be n tentu la le, i ye nee, i ye beeyaŋo dii n na, i ye leetaroo samba naŋ, laa. Niŋ i ye a ke, i ye a ke Ala kamma, bayiri kiilaa ko niŋ meŋ ye kuu kendoo ke ali ye, ali a joo. Bari ite kana i la baaroo ke wo ti. Qala sallallahu alayhi wa sallam, man sana'a lakum ma'rufan fakafi'uhu. Niŋ moo ye kuu ɲimmaa ke ali ye, ali a joo. Wo le mu ali duwaa ye, niŋ ali maŋ feŋ soto, ali be a joo la meŋ na, kiilaa ko, fad'u Allaha lahu hatta taraw annakum qad kafa'tumuhu. Ali si duwaa noo a ye, bari ate kana wo ke a la hamoo ti, n be ɲiŋ ke la ɲinnu ye, puru ɲiŋ kamma la i ye nee, i ye n tentu, niŋ ŋa meŋ fo i ye, i ye a ke. Moo kana i la Ala batu kuwo ke wo ti. Moo kana i la feŋ ke wo ti. Bari niŋ moolu ye feŋ dii i la, ka a ke i ye. Misaali fee, dipitewolu be ɲaameŋ. Moolu le ye i tomboŋ, ali la ɲiŋ tundoo meŋ be jee. Niŋ a naata a ye feŋ ke ali ye, ali la hakoo le mu, a ɲanta a ke la le. Niŋ a ye a soto, a ɲanta a ke la le. Niŋ a fanaŋ ye wo ke, ali ye a tentu a kaŋ, tana te jee. Bari keeroo mu a kunna waajiboo le ti. Ko ali ye a londi wo dinkiraa to wo le kamma. Bari ka a fo ko niŋ a ye a ke ali ye, atolu fanaŋ be ate tentu la le. Laa. Niŋ ali maŋ a tentu, a maŋ ke ali kunna waajibi ti. Bari niŋ ali ye a ke fanaŋ, tana te jee. Woto hadamadiŋo be baaroo meŋ ke la, i ye a ke Ala kamma, tabaaraka wa taala. Ala la kumakaŋo, a ko, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Ala tallaa buka junube kafaroo ke moo ye meŋ ye a loŋ a ye fula kafu ate Ala ma. Anduŋ a be siyaariŋ, taamoo be koleyaariŋ, ali ye taa kaburoo to, moo kaari le be jaŋ, i ko jee la duwaa ka muta baake, i ye taa kaburoo to, i ye a bankoo bii. Ate banna ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Saatewo be ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Moolu ka i wura. I maamaɲolu ye i wuluu ɲaameŋ ka i wura. Ka taa i kuu dulaa to daameŋ i ye a loŋ sansaŋ te jee, i ko niŋ i ye i kuu jee i la haajoo le ka jaara. Kawakuyaata. Keebaalu niŋ musoolu, moolu bee le ka a ke, sansaŋ te jee. I ko niŋ i ye i kuu i la haajoo ka jaara. Moo jelu le ye i kuu wo to, i maŋ kuu maa. Wo buka fo noo. Kewo niŋ musoo ye tara kuwo la, sansaŋ te daameŋ, i ɲaa be ɲoo kaŋ, Ustaas penalty le tambita wo la. Double penalty. Moolu be a ke la, Ala ko a buka ɲiŋ junuboo kafari. Niŋ meŋ banta wo toobita dimbaa kono. Moo ye baŋ a la kaburoo, ali ka taa bankoo bii, anduŋ ŋa saatee wo saatee je, moo baa be jee. Wo moolu, wolu maŋ ke moondiŋ ti. Bari ali ka meŋ ke, ka taa a la kaburoo bankoo bii, ka a bula ɲiŋ jiyo kono, ka i miŋ a la, walla ka a bula jiyo kono, ka i kuu a la, fulankafoo le mu. A maŋ ke ko wo maarii maŋ ke moo baa ti Ala yaa. Bari i ye meŋ ke, wo mu fulankafoo le ti. Haaji jelu le be keeriŋ, wo be faa la waatoo meŋ na, a maŋ a jaara noo. Niŋ i futata wo meŋ, i ye wo faŋ kumandi, i te a moyi la. N be exemple taa la ali ye. N taata Badibambal 2019, niŋ General Musa be wo siloo kaŋ. I ye furewo wuri 2019 Badibambal jaŋ. A banta baa to. 1987 niŋ a boyita baa to, a tuta jee. I ye a wuri Bambali saatewo kono 2019. I ye a baadee ɲaameŋ foloo, i ye a wuri wo le ɲaa. I ye a baadeŋ ɲaameŋ, i ye a cika kaburoo kono wo le ɲaama. I ko faŋ ka a loŋ ne ko a baloo be yelema kaŋ domandiŋ domandiŋ. Bari i ye a baadeŋ ɲaameŋ, i ye a cika wo le ɲaama. Saatewo be jaŋ, n te wo saatewo too fo la, kaatu meŋ keta wo to, wo maŋ ɲiiɲaa. Ka jaamaŋo le ye kaburoo ke jee, kori ali fanaa la jaŋ kaburoo te jee? Iyo. Jaamaŋo le ye kaburoo ke jee. Kaburu baa, i ko moo baa le la kaburoo mu. Ka a warandi. Anduŋ kaburoo to moo maŋ ɲaŋ sali la jaamaŋo to kaburoo be daameŋ. Gambiyanoo la saloo buka muta baake de. Saatee meŋ moo te jee. 1%, n te wo maa je n na kiyaŋo. Moo baa, moo baa. Wo saatee wo le be jee. Lonnaa baalu sotota jee. I ye moolu diyaamundi, ka i diyaamundi, fo keebaalu naata soŋ. I ye a loŋ meŋ ye a wuroo sonoyandi, a mamariŋolu faŋolu naata ke karaŋolu ti, wolu le ye i daa duŋ kuwo kono. Keebaalu ye muŋ ne fo i ye? Ɲiŋ mu waliyolu ti, niŋ ali ye a wura, ali ye meŋ tara ɲiŋ joo to, niŋ meŋ keta ali la, ali faŋo le a loŋ. I niŋ i kambenta wo le. Wallah, summa wallah, i ye a wuri hani kuloo i maŋ a tara jee. Billahi wallahi, waati jamaa n ka tambi a jaamaŋo la. I ye a wuri hani kuloo, mennu ye a wuri ŋa doo loŋ, saayiŋ doo be Sweden bankoo kaŋ. Niŋ a naata jee a ka motoo borindi, fo a ka sutiyaa i la, i buka lafi la a la masiŋo moyi. A jaatoo kendeyaata, Ala ye a soŋ naafuloo la, a ye kuwo bee ke. Mennu ye a wuri ŋa mennu loŋ, n maŋ moo moyi meŋ faata. Anduŋ ko hani feŋ i maŋ a tara kaburoo kono. I ko meŋ mu walii mendiŋo ti. Hani fuyi. Hani kulundiŋolu meŋ moolu ka a fo ko alipakara. I maŋ feŋ tara jee. N maŋ a loŋ fo jinoolu le ye a samba, fo muŋ ne le ye a samba. Bari wo maŋ ke ɲiŋ ti ko wo nte moo baa ti Ala yaa. Kaatuŋ Ala le ko, منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. Anduŋ kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, إن الله حرم على الأرض أن تأكل أجساد الأنبياء. Ala ye a haraamuyandi bankoo kaŋ, a ye annabiyo moolu dammaa le fatoo domo. Bari ntolu moo koteŋolu, hani Abubakar ɲolu, Umar ɲolu, i bee be domo la, fo domota, fo maŋ domo, n maŋ wo loŋ. Sahaabalu doolu be keeriŋ, niŋ i ye i wuri ka i tara wo ɲaama, saayiŋ sahaabalu Madina, i buka moo baa dee je, i buka jee dinkoo seli. I ka a ke dulaa doolu. Kaatu ko niŋ i ye i wuri ka i tara i be ɲaama. Kabiriŋ kiilaa, kabiriŋ sanji 1000 niŋ feŋ. Bari i be yelema la le, kaatuŋ kiilaa ko, bankoo te mennu fatoo domo la, annabiyo moolu dammaa le wolu. Bari ɲiŋ moo koteŋolu, i be domo la le waati jumaa le, fo a be tariyaa la le, fo a te tariyaa la, n maŋ wo loŋ. Bari moolu baloo be, a be domo la le. Woto, i naata wo dinkiraa wuri, i maŋ naa feŋ tara jee. Wo maŋ ke ɲiŋ ti ko, ɲiŋ maŋ ke moo baa ti de. Bari ali a juubee, a ye meŋ keta, moolu la saloo ka muta wo jaamaŋo to, i naata naa, i ye wo bundiŋo meŋ loo jee, i ye a bee bondi, i ye jaamaŋo la, fo maabo dulaa le ke jee, fo muŋ ne, i ye dulaalu, i ka feŋ ke jee. Jaamaŋo la sitoolu niŋ kuu koteŋolu. Woto, ka taa moo la kaburoo to, ka bankoo bii, niŋ a be jaŋ ali i daha. A maŋ kuu ke Ala la. Wo maŋ a ke ko a maŋ ke moo baa ti. Atolu ka meŋ ke, wo le maŋ ɲaŋ ke la meŋ ka a ke. I ɲanta Ala le kumandi la, i ye a daani. A ye i la haajoo jaara, ate le mu mansoo ti meŋ si wo noo. Bari bankoo, moolu ka a fo fayi, kaari la kaburu bankoo, a be koyiriŋ ko keekewo. I taata meŋ bii kunjuuru baadaa la jaŋ, kunjuuru jaŋ. A la baadaa la, i ye a bii wo le to jaŋ, kenkeɲoo be daameŋ. I la baadaa la. Walla baadaalu mennu ye a loŋ moolu ka keɲoolu bii jee. I taata i bii wolu. Fo ali maŋ buloo ko kosi keɲoo la, kenkeɲe koyoo? Ali maŋ buŋo raaki a la? Buŋ ka raaki meŋ na, wo quality ta le. Fo ite ka a fo fayi kaari la keɲoo, ite faŋo ye a loŋ ko wo keɲoo maŋ tara wo to. Moolu le taata a bii naŋ. Bari meŋ ye a jaakaloo wara sek damfa, i ka a cike ka a dii baamaa ɲolu le. I ka a fo i ye taa, i ye ɲiŋ ke laaminoo ye, a ye i kuu a la 1 week. A la visa kuwo, kuu si fo jee. Tubaaboolu maŋ wo loŋ wo. I ka n feera le, n na mansakundaalu ka i tu jee. Gambia jee ka taa America embassy, i ye kodi jawoo joo. Ntolu faŋo taata nuŋ interview la. Ŋa kodoo joo, meŋ si wo waatoo, ŋa kodoo joo 2500 fo 3000 ne, wo le visa fee. Ŋa kodoo joo jennal wo kodi jamaa baa, n taata i ye m bali visa la. N lafita ka taa jee, i ye m bali visa la. Ŋa kayitoolu ye suruutoolu mennu fo, ŋa i bee naati i ye, i ye m bali. Tubaabu duŋ te haaɲi la. Tubaaboo ka a mina Afrika jaŋ, ali la embassy, i ye kayitoo meŋ ɲiniŋ ke, i ye a dii i la, i ye i bali. I be a bayi la naŋ a ye seyi naŋ. A te i laa la jee. Moo fiŋolu i ka tuluŋ ntolu le la. Ali diŋolu ka kodoo jelu le joo? Wo le ye a tinna Bakuye te ate le fele stop noo la. I ye kodoo jelu le joo ka taa ɲiŋ joo to, i ka i bali without nothing. I ka i bali feŋ faŋo la. Muŋ ne mu daliiloo ti i be i bali la? Fo ntolu le maŋ a fo i ye ɲiŋ naati, ɲiŋ naati, i ye a naati. A ka a fo, ŋa i juubee ɲaa, niŋ ite taata Amerique, i ti naa. Ate faŋo be Gambia, a be kodi ɲinoo. I ye moo daa kala baadiŋ, fo ate kodi ɲinoo la jaŋ. N na moolu be sii le, i be feŋ kala. Wallahi, Seeku, wolu ŋa moolu je kabiriŋ i ye i bali visa la, i ka kumboo ko moolu foota arijana la. Subhanallah. Alamaa Ala ye n tanka. Woto ka, fulankafoo Alamaa, wo le bee mu. A be wo fulankafoo kono. Wo ka koleyaa le de. ومنه الذبح لغير الله كمن يذبح للجن أو للقبر. Wo le mu ka faa kana teyiroo ke. Ɲiŋ bee be fulankafoo le kono. Ala Taalaa tanoo la. Ala Taalaa tanoo mu muŋ ne ti? Hani lonnaalu ka a ke le. Karannaalu ka a ke le. Moo ye naa doroŋ a ye i juubee Aba Salman. A ko i ye te, harijewo be i la. Bari i la harijewo, meŋ be a naati la, farandumboo, i ye farandumboo loŋ. Wo siisewo meŋ be ka lafi la jee la, siisee waafi dulaa. Wo siisee siifaa, koyoo kiliŋ ye tara juutiyo, a ye koyi, juutii kiliŋ. Ite si lafi la Gambia bee yaayi le, i te wo soto. A ko i ye wo le be ite niŋ i la haajoo teema. Wo ye wo faŋo loŋ ɲaadii? A be safeeriŋ ite fondaa mintoo le la, ko farandumboo le be ite la haajoo jaara la, farandumboo. Meŋ ye a loŋ niŋ a kokoleeta, niŋ a warata, a maarii ye a muta, a ye a kanate. A ye luntaŋo faŋo soto, a ko a ye Ala ɲiŋ ke a ye tabiroo ti, Ala ke a ye daasamoo ti. A be wo le fo la. Anduŋ a ka siyaa, ntolu karannaalu, ali ka a fo moolu ye ko ɲiŋ ne be jee. Woto niŋ n futata jaŋ, n be daŋ na ɲiŋ foloo le to, Seeku Yuusuf, n be Ala daani la tabaaraka wa taala, Alamaa Ala ye n bee somantaa beŋo la. Aniŋ sabanjaŋo, a la labaŋo, nte ka diyaamu baake a la. Wo le mu al-asir, wo le mu ka moo korite. Koritewo fanaŋ be fulankafoolu le kono meŋ ka moo la misilimeyaa tiɲaa. Ntolu misilimoolu ŋa a bula, n bee mu baa kiliŋ faa kiliŋolu le ti. Ɲiŋ saateŋ kono jaŋ, niŋ moo ye kayira soto, a keta naafulutiyo ti jaŋ, saatewo bee si i nafaa la. Niŋ a ye kuu naati, saatewo bee ye i nafaa. Meŋ keta a wuluwo sababoo ti, hani a be kaburoo kono a si nafaa soto. Moo kiliŋ ne ka diŋo wuluu, bari a be moo meŋ nafaa la, moo maŋ wo loŋ. N ko luŋ doo Gambia diŋ doo lem, n be a la programoo juubee kaŋ internetoo kono, a meeta le saayiŋ. Moo 18,000, 81,000 people wo le ye a juubee. A maŋ kari sanji kiliŋo sii. Moo 81,000 wo le ye a la programoo taa ka a juubee. Ɲiŋ bankuŋ kaŋ moo kiliŋ ne ye wo wuluu. Woto, n kana ɲoo taŋ, ŋa ɲoo dookuu, n bee ŋa ke baadiŋ kiliŋ ti. وكونوا عباد الله إخوانا. Anduŋ doolu ka a fo ko, hee, saayiŋ ne mu, bari nuŋ to niŋ i niŋ moo ye ɲoo saba doroŋ, i te tiloo tiɲaa. N ko, muŋ ne be a tinna a be wandi moo faŋo faa la? Wolu mennu ka wo ke i faŋolu le. I le, i bee taata kaburoo kono. I buka i maakaŋ moyi. Niŋ i ka wasu faaroo la, anduŋ i be ate faŋo je la, a be siiriŋ jaŋ. A ka meŋ ke, a ka jinoo le batu, a maŋ ke misilime ti. A be jinoo le batuŋ na, Ala ko a ye a batu. A si salijiyo muta sumunaa jiyo la, a si a ɲaa tiliŋ tili jiyo la, a ye sali. A si sali, a salijii muta baloo. Meŋ diyaata jinoo ye, bituŋ wo fanaŋ ye ɲiŋ fondinkewo, a ye a mantoora. Bayiri jinoolu, Ala ko, لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. Ɲiŋ jina kaafiroolu, aniŋ ɲiŋ moo kaafiroolu, n be jahannama fandi la itolu le la. Wolu ye wo loŋ. A be wo saloo ke la, wo jinoo ye kontaani. Wo be a la motoo kono, a be bori la, a be seyi la. Jinoo ye taa ka a ye tummundiŋ kaanimaa ti. A ye a tee a ɲaa kono. Siloo ye mani a bulu. A ye siloo bula. A boyita. A ye a fo kodi, n ko a ye nte le ɲoo saba ɲooyaa. A fele a ye a feɲoo fayi alikiyaama. Baa muŋ ne ite fanaŋ, fo moolu ti naa i buloo kuu la ite fanaŋ kaŋ? Fo i be sanji 100 baluu la jaŋ ne baa? Laa, i te wo baluu la. Nabiyillah Musa alayhi salatu wassalam, malakul maut naata a nooma le, pour ka a niyo taa. Kabiriŋ a futata, Seeku Yuusuf, a ye muŋ ne ke? A ye a tuloo buŋ. كما في الصحيحين. A ye malakul maut, a ye a tuloo buŋ. Fo a ye a ɲaa faŋo teyi. Musa, i ye a loŋ moo fatiŋ baa le. Bari a maŋ a loŋ ko n jalayiri le. Kiilaa la hadiisoo to a ko a maŋ a loŋ. Kaatu muŋ ne keta, a naata a ɲaama hadamadiŋyaa ɲaa. Fulanjaŋo a dunta Musa kaŋ a la suwo kono, a maŋ a duɲa ɲini, Musa maŋ a loŋ. Bari kabiriŋ a taata, Ala ye a ɲaa murundi a kaŋ, a naata a la malaayikayaa ɲaama ka naa a niyo taa. Musa ye a loŋ ne moo buka n jalahiri wo maanoo. Kabiriŋ a ko a ye niŋ i lafita ŋeeniyo taa, niŋ i maŋ lafi ŋeeniyo tu jee, Musa ko a ye ɲiŋ bee, a koolaa muŋ ne be ke la? A ko a ye faa. A ko a ye niyo taa. Woto wo te meŋ ka moolu dookuu, jajiili saatewo kono jaŋ, i ka faa. Kaatu ŋa a moyi i ko sunkutindoo faata, a maŋ mee baŋ. N maŋ a fo moolu a dookuu de. N buka wo fo. Moo meŋ ka moolu dookuu, i ye i too bondi a la. Keebaa doo le mu. A ka tu la a fo la moolu ye, n be n buloo kuu la i kaŋ ne. N ko a ye ko, muŋ ne ite ka ɲiŋ meŋ fo, fo moolu le fanaŋ te i buloo kuu la ite fanaŋ kamma? Ite, fo niŋ i faata, jumaa le be faa la a faŋo ye a faŋ baa di? Moo banta, moo wo moo la waatoo siita, i be baŋ na le. Bari a ka naa sababoolu la, niŋ ite keta sababoo ti moo faa la, niŋ ite ye alikiyaama. Wo le na Ala ye ɲiŋ korite kuwo la, a ye i bee konkuluti meŋ na, a ko, فما لهم في الآخرة من خلاق. Woto Alamaa Ala ye n bee beteyandi. N be duwaa la Alamaa Ala ye ɲiŋ saatewo faa kayiroo la. N be a saatewo alifaalu bee tentu la. Ka bo n na alifaa baa la meŋ mu alimaamoo ti. N be a kontoŋ na baake ali bee le lamoyiroo la. Ntolu ŋa ɲiŋ kumakaŋolu mennu fo, n be seekoo fanaŋ, n be a tentu la, a ye tara siiriŋ a be i lamoyi kaŋ na. N be moolu bee kontoŋ na, moolu mennu ye a loŋ ko niŋ i bee naata jaŋ. N be a fo la ko Alamaa Ala ye kayiroo lafaa ɲiŋ saatewo kono. Kayiroo meŋ be jee, Alamaa Ala ye a lafaa. Niŋ mantoora be jee, Alamaa boo la a ti, Alamaa Ala ye a bondi. Ali be suulariŋ kuu wo kuu la Ala bulu, a be koleyaariŋ, bari a be sooneyaariŋ Ala bulu, Alamaa Ala ye wo ke ali ye. Moolu mennu be taama wuloo, Ala ka a tu i ye ɲina i la wuluulaalu la. Alamaa i ɲaa ye tiliŋ i la. Ala kana i so feŋ na naafuloo to meŋ mu haraamoo ti. Alamaa Ala ye i soorindi halaaloo la. Ala kana i badalindi i la diinoo la. هذا والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. A siyaata bankoolu kaŋ, moolu ka a fo niŋ i ye a ke, i ka a soto. N bee ŋa a la kiitiyo loŋ sariyaŋo to, jaamante keeriŋ duniyaa kono, jaamaŋ saba. Niŋ a maŋ ke wo ti, jaamante keeriŋ meŋ saloo baraajoo siyaata jajiili jaamaŋo. Kiilaa ko صلى الله عليه وسلم، صلاة في مسجدي هذا أفضل من 1000 صلاة فيما سواه إلا المسجد الحرام. Kiilaa ko ka sali n na ɲiŋ misiroo kono jaŋ, Madina misiroo, sali waati kiliŋ, wo le fisata sali waati 1000 ti, niŋ a maŋ ke Alkaaba misiroo ti. صلاة في المسجد الحرام أفضل من 100,000 صلاة فيما سواه. Kiilaa ko ka sali Alkaaba misiroo kono, wo le baraajoo fisamanteyaata sali waati 100,000. Alkaaba la sali kiliŋo, wo le fisata sali waati 100,000. Sali waati 100,000, seekoo, niŋ i be a soto la, sanji 55 niŋ moo be saloo la, wo le niŋ Makka la sali kiliŋo ka ɲaa. Sanji 55, wo le niŋ Makka la sali waati kiliŋ kaaɲanta, Kiilaa la bankewo صلى الله عليه وسلم. Kaatu moolu ka meŋ sali, sali tiloo kono sali waati luulu. Saŋo muumewo bee tili 360. Tili 360. Siidulaa luulu. Niŋ i ko 5 times 360, i ka 1800 le soto. A ka munta saŋo muumewo bee saloo, wo mu sali waati 1000, sali waati 800 le. Sali waati 1800, siidulaa 55, a ka sali waati 99,000 le dii i la. Lonnaalu la bankewo رحمة الله عليه. Wo 99,000. Woto niŋ moo ye Makka, bii i ye saloo meŋ ke Makka, i la salifanaa, niŋ ntolu salita Gambia jaŋ, sali waatoo 100,000. Wo be meŋ dii la n na sanji 55 niŋ meŋ be sali la. Fulanjaŋo Kiilaa ko, المسجد الأقصى, wo lem Palestine, kaafiroolu be ɲoo kaŋ daameŋ. Niŋ i salita jee, wo fanaŋ fisata sali waati 500. Niŋ a maŋ ke wo ti, fo Masjid Quba meŋ fota, ka saloo ke jee lansaroo meŋ mu sibiti luŋo ti. Kiilaa tarata nuŋ a ka taa jee, sibiti wo sibiti, lookuŋ wo lookuŋ. Lansara koolaa, i ye taa jee, hani i ye loo fula sali jee, i ye ziyaara, Kiilaa taata jee, صلى الله عليه وسلم. Bari wo koolaa, misiri te keeriŋ duniyaa kono, meŋ na saloo fisamanteyaata ali la misiroo. A bee kiliŋ. Madina wo, Madina tana wo. Kiilaa la misiroo koolaa, niŋ ite salita, i maŋ sali wo to, i salita ali la misiroo meŋ be ali la dandaŋo la, aniŋ ali la jajiili misiroo jaŋ. Equal. Feŋ maŋ siyaa feŋ. Fo niŋ a ye a tara moo la siyaa, moo 100 salita wo to, atolu la jaŋ moo 80 salita jaŋ. Moo ka siyaa ɲaameŋ, fisamanteeyaa doo be wo to. Bari ka a fo ko kuu doo le naata, feŋ maŋ naa. Woto, a te daa la ka a fo ko i ka bo jaŋ ne ka taa dinkiraa doo le to, niŋ i ye juma kuu woorowula sali jee, wo temboo le i la haajoo be jaa. Nte ŋa a fo doo le n ko, woto ɲinnu la ɲiŋ kuwo kaawaakuuyaata le. Ɲiŋ saatee moolu ɲiŋ be daameŋ to, wolu la kuwolu maŋ jaara, wolu ye sanji jelu le sali, jumakuŋ jelu le sali ɲoo kaŋ jaŋ. Wandi moolu, wolu le taa ka jaara, saatee wo moolu faŋo taa buka jaara. Woto wo be ke la kaawa kuwo ti, Sibijaŋ dibeŋo. Sibijaŋ dibeŋo, ali ye wo loŋ ne? Ali maŋ wo loŋ. Ustaasi ye wo loŋ ne? Wo le be ɲaadii? A be looriŋ daameŋ, a ka jee nafaa le. A ka feŋ ke jee fanaŋ le. A ka muŋ ne ke jee? A ka woto noondi le doroŋ, ka a jamboo bee jurumu na wo. A dibeŋo, a ye wo bee samba wo suudoo kono. Woto ɲiŋ jaamaŋolu mu wo le ti, Alamaa Ala ye n tanka wo ma. Bari ŋa a daŋ wo to, wallahu a'lam.